Bethuna, welcome. Sisekuso isizwe sakadlamuka. I-episode last week ayindophule shem, andifuni uphosisa. Ndileli ndicinga. You know, we do as reviews, but singabantu and izinto ezilisizi man, mna ke ziyadabukisa man. That's not a situation that you would wish upon anyone. And I know that the production house is limited in how much they can help. But I always wish that the production houses can add some sort of value ebantwini long after the season is over and done. Like ininzi into eqhubeka adlamuka, and I know ayo responsibility ye-production house uba mayilungise yonke into engahambi kakuhle kadlamuka. There's just a lot. Isithembu bafethu, it's not something to take lightly when you go into it. Mna, personally, I would say, hey, just don't do it, man. Just don't do it because yenza imess eninzi, man. Like into esibonayo is like uba uDlamuka left a mess behind. Imess. I don't even think naye he thought that izinto zingamoshakala kanje, especially xa sengekho ke. Sibonile ke mos i-breakdown of a relationship since episode 1 between ii-siblings zakwaDlamuka, oomakoti plus nee-sisters-in-law. It's just i-relational tensions, relational breakdowns ezinintsi nje, zininzi ii-issues. Awunazi noba mawuqale ngaphi phayana. Mna umntu ke mhlawumbi onothi hayi yena uyosenza isithembu yinto yoobawomkhulu bakhe. All right, amakhosikazi wakho mawangahlali egcekeni eliyi-one because I think ngenye into ezisa ingxaki. Yiba ne-will in place ehlulahlulayo izinto clearly for indlu yakamabani nendlu yakamabani nabantwana bakhe nendlu yakamabani. A clear thing apho ingazoxabanisa, ingazoxoxisa. But it's hard to avoid ubunzima besithembu when you're in it because we've seen it's not just apha eMzantsi. eMzantsi, the continent and the globe, isithembu siyalwisa, siyaxabanisa into engapheliyo. Guys, sometimes sithi isithembu hayi isolution yimali. Papa, look at uRegina noSenator Ned Nwoko, impi nezinye izinto besingazazi eziphumileyo. So even if sinemali, into ibhitha ke sana is just that imali isenza izinto ezikrakra zibe ngathi ziyaginyeka, though zibhitha still. Into ibhitha noba imali ikhona okanye ayikho. Ngoba kaloku uRegina, ndiyawuphuma kancinci, wayesithi kungcono akhale kuFerrari. Lafika ixesha lokhala waphuma washiya loo nto apho ngoba iinyembezi ziinyembezi noba zikwiToyota noba zikwiFerrari. Intlungu yintlungu noba ikwimansion noba isemkhukwini. Intlungu yintlungu yomntu. So intliziyo yam ibe buhlungu ngubhungqobani guys, andifuni uphosisa. I think ulahlekelwe ngumqondo. I think istresi sakhe sifike kwelinye iqondo. And also emotionally kunezinto over the years ezamkhathazayo that he has not dealt with. And so ngoku yonke laa nto yamfikela, I think also nokulahlekelwa ngumsebenzi. It seems that ebekhe wanazo iingxaki emtshatweni, that's why uMavundle ehambe wabuya. Naye nee-siblings zakhe egcekeni akho kuthula, akho xolo egcekeni, so that can also affect umntu. Kodwa ke siyacela amazwi ubuwathethile that it's either uzomsika okanye uzohanjelwa ngumqolo. Abantu bayathetha ezitalatweni, siyacela. Bayathetha abantu ngoba kaloku kwakule season ubuthethi la mazwi uba uzohanjelwa ngumqolo when uyoxola xa yena ehanjelwe ngumqolo. Ngoku uhanjelwa ngumqolo, so abantu bayathetha ke, siyacela. Bayathetha abantu but uyobe wenze eyona nto
because uSiyacela, as this episode is going on, uSiyacela urongo man kodwa. As this episode is going on, uSiyacela says if uxakene nobomi bakhe, ndiyaparaphrasa, uBungqobane, then umnike izisombululo eziyi-two, it's either this or that. Andikwazi nophinde ndiyiphinde ngoba uMoja Love, I wish that they had edited that part out. There are people who are struggling namhlanje abakwi-verge abazova la mazwi kaSiyacela bacinga fanuba nasi isisombululo sam. You don't say that to brother wakho. Ubrother wakho is struggling mentally and emotionally. Wena umnika umkhonto uba makazihlabe. Basically amazwi wakho ibingumkhonto, because amazwi wethu ayakwazi ukwakha okanye achithe. Ayakwazi uphilisa amazwi okanye amazwi ambulala umntu ephila. uSiyacela benditshilo last week ndathi ndikhumbuza aba bantu siye siba encounter in life, abantu oba close nabo. Look, noba ninazo iingxabano but awucingi uba lo mntu uqumbe waqalekisa for life. Wena ucinga uba nigqithile kwelo page kanti umntu akagqithanga apho, and lo mntu uclose nawe ulindele i-downfall. Uyilindele ngenye indlela i-downfall yakho, and xa usowusiwa avuye ngolona hlobo. Ayingozi ke aba bantu, because xa ucacisa uba awukwazi undixolela ngento eyenzekileyo sonene, ndikumoshile wandimosha ngamazwi. Ndacela uxolo wacela uxolo, ndagqitha apho. If wena awukwazi ugqitha, suka ke yitsho ithi andikwazi uxolela, ndiyazi nam uba hayi akavani akafuni noba akandifuni laa mntu. But umntu oyingozi ngulo ucinga fanuba wena nigqithile entweni abe yena esakubambe ngentliziyo nangengqondo. Because ngoku uSiyacela ingathi uyarejoyisa because you'll never say that. If ubrother wakho ukwesaa simo uBungqobane akuso, wena you want to do yonke into esamandleni akho so that ubrother wakho aphole ngokwengqondo nangokomphefumlo. But awuthi kuye uba udiniwe bubomi nasi isisombululo, utsho umnike umkhonto uba makathathe ubomi bakhe kuphele nya ngaye. That's not the way to go. Utata Dlamuka andifuni nophosisa, zinintsi izinto azenze rongo phayana. uMavundla shame ndiyamqhwabela izandla because ungunkosikazi. Uhleli kunye nomyeni wakhe through thick and thin. Yi-thin ke ngoku lena, inzima. But I do hope uBungqobane aphole ngokwasemqondweni, aphole ngokwasemphefumlweni. I do really, really hope angaze afumane umsebenzi baphele baphume egcekeni. uBonga mna ndiyamqhwabela izandla ngokuphuma aphele, because akho mntu unokhoegzista nee-siblings zakhe kusoloko day in and out nitya uchuku. It does take a strain and a toll on you. Kodwa Siyacela, I do hope that izandla zakho zimsulwa tata. I hope that izandla zakho zimsulwa ngoba ubomi bude. Bethunana, nguDisemba siyagoduka siya emakhaya, abagodukayo abanye abangagodukiyo abagoduki. Kodwa singabi ngabantu abaqumba baqalekise. If umntu uyabona into yobana i-relationship yakho naye it has run its course, suka kuye kodwa ube nexolo entliziyweni. Into yomnqalela umntu, umnqalele uvuye naxa sephantsi, umntu ozalwa naye. No, that for me was really hard to watch, that uyavuya uBungqobane ekulaa situation. Kusikeka thina sizi-viewers, how much more kuye mntu ebephaa eyibona laa nto, but uyavuya. Kodwa Siyacela, hopefully uyazi uba ubomi bude tata, bude ubomi. Awuqumbi uqalekise ngolaa hlobo. Uyazikhatha xa uzikhatha emntwini, it's fine, but ungavuyi yinto elilisayo. Niyazi-andastenda ezaa zinto uba si-encounter abantu sithi ke thina xa sihlelwe zizinto ezibuhlungu bona bavuye. Izinto xa zintle zisihambela rayithi bayakhala. No Siyacela, come right bhuti, come right ndoda.
ungazikhatha kunqobana uba awusavani naye but ungahleki ubuhlungu bomnye.